ufficiale di tutti i piloti in pista, quindi entreranno e si disporranno all'interno della pista per vedere ogni mezzo. Ore 16:45. Memorizzate questo orario. Poi al finire di questa presentazione dei piloti, altro spettacolo da non perdere, l'accensione del trattore, tractor pulling della squadra Rocco, abbiamo già visto ieri sera i brividi, ragazzi, consigliamo di portarvi via dei tappi per le orecchie, perché quattro motori in sincronia fanno ed entra nuovamente Ryan Trevisan, 15 anni soltanto, guardate come guida questa vettura. Dalle sensazioni particolari.